Good morning, good afternoon, good evening, whatever time you come across my video, whatever country you are watching me for. Please don't forget to subscribe, like my video. For my returning subscriber, thank you for subscribing. For those of you who have not subscribed, what are you waiting for? Please try to subscribe so anytime I put up a video, you'll be the first to watch my video. So today matter wey I carry come, my country people, na about Burna Boy. Wetin take place for club wey he go before he travel go Spain. So police dey wait for am now. So wetin happen that day? So as dem go club o, as according to this lady, he say Burna Boy come ask her out, come say him bodyguard. So he no answer am the twice. He go, he call am, they call am the first, the second, the third. Na him husband dey aggressive, they come start fight. So as they start fight now, Burna Boy come give order. According to this lady, say na Burna Boy na give order. We no dey there, na dem dey there. Make dem shoot. So the police wey dey guide Burna Boy come shoot her husband and her friend wey dey take treatment for hospital now. So Burna Boy, after the shooting, Burna Boy come travel go Spain. So police now say dem dey wait for Burna Boy make he come back for Spain. So the lady, this matter wey dey go on since 5 days. I don first see this news. I say, ah, be like say na fake news, so I no really talk about am. So the lady come come out now. Come, na she come talk wetin happen, wetin cause, wetin lead to the fight. So she talk say he want Nigeria. She don cry out for Nigeria for justice for her husband and her husband friend wey dem shoot. No be say dem die o, dem just wound up. Dem just, we thank God say nothing do dem, dem just wound. Say dem want justice. Say Burna Boy don run go Spain. Make he come face justice. Say he cry for all Nigeria, make dem come help her. You understand? So all this matter, I no understand. If Burna Boy really do like that, give order, make dem shoot somebody husband, e no really dey down na injustice. Not because you get money. I no dey there o. For my own opinion o, if he really do like that, e dey wrong. No oppress people because you dey on top. If you ask woman out, and this woman tell you say no, he get husband. If na so the woman talk, I no understand how Burna Boy go see the whole story no clear for me o. Ehen. How Burna Boy go see somebody with him husband sit down for club? Maybe you no know say na your boyfriend. Na so I feel. You go come dey ask am out. Maybe the woman no really tell Burna Boy, him bodyguard, say na him boyfriend be this or na him husband. Because no man go see you say you talk say, ah, I'm a married woman. He go still continue dey toast you. Or dey say people wey dey come call you come. The whole story, e no dey clear. I will really go into this matter. Come dey bring update for really wetin really happen that day. Because the way this woman, this victim, this woman wey dey, this lady wey dey shoot her husband, dey talk the whole story. The whole story, I no tell una. I no really believe the whole story o. I no fit talk say dem no shoot o. Yeah, there was shooting, but wetin really happen wey e lead to shooting? No be the way this woman talk. Ehen. Na let him matter. Na let him matter for don hear. So e good make Burna Boy come still come out, come explain wetin really happen that day. Instead of it to run to Spain. Maybe e go for Spain for something o, maybe no run because of this matter. Nobody know. So I go dey bring update to let una know wetin really happen on that day for club. While all this yawa dey for ground, while police dem dey wait for am make him come, make him come explain wetin lead to the shooting and when he go give order make dem shoot somebody husband. Na the whole thing. I no understand. So make I stop today. I go dey bring update for now. Wetin really happen that day. Until Burna Boy go come back for Spain, we expect make he come come out, come tell the whole world, come give interview to tell the whole world wetin happen when that yawa of shooting take place for club. So if today na first day when I see my video, make I no forget to subscribe and like my video. And make I no forget to dey drop una opinion, wetin I dey feel for wetin I dey put for there. When I help my sister, make I no dey pass now, just pass. I no go subscribe. Wetin I do now? I mean, I dey check me out. Na wetin dey happen for Naija and outside Naija now I dey bring. Wetin dey do now? Eh? When I support una sister o, sure. I I fear who no fear who. No, just pass. Then I say, okay, now you check this Urhobo lady. Wetin she dey talk about sef? And I check me out too. I love una. May I remain blessed, sha. And bye bye.